Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Xws li hnub no kuj yog ib hnub uas ntuj los nag pom huab nti li no na, ces tsis tau kev mus ua liaj ua teb, tsis tau kev mus qhov twg, tsheb tawm tsis tau qhov twg, tom liaj tom teb los kev phem phem ces ntuj los nag ces tsheb mus tsis tau lawm. Ces hnub no tsis mus qhov twg, kuv tuaj mus nram nroog tsav tsheb taug kev. Kuv yuav muab tham txog peb txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj coj los ua kev lom zem rau sawv daws mloog ib pliag saum no na. Xws li peb txoj kev khwv nyiaj nyob rau ntiaj teb no, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv ntseeg tau hais tias ib txhia kuj nyias muaj nyias ib txoj hmoo los khwv nyiaj khwv noj khwv haus. Lawv tej, lawv muaj nyiaj ntau ntau los lawv yeej khwv khwv los pham, ua Thaib tias los pham ntawm txoj kev lub qhov tuag los lawm, los yog peb Hmoob hais tias twb hla dhau lub qhov tuag los lawv thiaj tau nyiaj. Ho peb cov peb ho tsis muaj hlwb khwv, khwv kom tau txom noj txom haus xwb los peb kuj nyob li ntawd thiab xwb. Ho muaj ib txhia nws kuj ho tsis pom qab khwv ces nws kuj yog txom txom nyem los kuj sawv daws kuj nyob li ntawd thiab xwb. Ces kuj xav hais tias peb ua neeg nyob ntiaj teb no ces nws muaj nyias muaj nyias ib txoj hmoov los khwv noj khwv haus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nej mog. Cov tsis muaj los nej txhob tu siab, txhob tu siab hais tias cas sim neej no peb lub neej yuav txom nyem ua luaj no, cas yuav tsis muaj li luag. Ho cov muaj muaj lawm los nej txhob zoo siab thiab ho txhob saib tsis taus cov txom nyem thiab nej mog. Ho cov uas ib nrab li peb xwb muaj, tsuas khwv tau txom noj txom haus xwb los kom peb txhob tu siab thiab. Peb ua tib neeg nyob, peb yug los ua neeg nyob rau ntiaj teb no, tsuas yog los ib vuag dhau. Lub ntiaj teb no yog ib lub chaw so los rau peb so ib vuag dhau xwb. Thaum txog caij mus peb yuav mus lawm, yuav rov qab ncaim lub ntiaj teb no mus, peb nqa tsis tau ib yam dab tsi nrog peb mus li nawb mog. Hnub no koj txawm yuav khwv khwv tau ib pob nyiaj loj loj, muaj saw nyiaj saw kub luaj caj npab, luaj ncej puab coj ntawm caj dab los, ib hnub twg yog yus sawv kev tsees lawm es lawv txawm muab ntim kiag rau lub hleb nrog yus los yus yeej nqa tsis tau mus li lawm. Ua tib neeg nyob, leej twg txawm muaj lub dag lub zog khwv khwv thiab txawm muaj txhab nyiaj txhab kub los txog thaum yus lub zog ntaug lawm yeej tsis muaj qab hau dab tsi lawm. Qhov zoo tshaj plaws peb yuav tsum txuag peb txoj sia los yog hais tias